Peb tuaj txog no ces tam sim no peb nqis los txog ntawm dej na, kev tuaj twm no ces tej zaum peb pw no ces hmo no peb yuav pib nce mus puag pem roob pem ces seb peb cuab puas laib ntses li cas na, ces tag kis peb mam mus na. Cov no lawv tuaj cuab moos ib leeg lub plab tsheb nrog peb thiab. Kev nrhiav noj nrhiav haus mas kawg nkaus. Npus mis li pas. Tus neeg li qhov cab hauv keb mas qhov xoo npeej di di qhov cov nyib. Lawv cuab moos na, leeg lub plab lub loj ces lawv ua no na. Lom zem tag tag, qab Hmoob qab Nplog. Cov no ces lawv yog os ces lawv mus saum nplaim dej lawm. Lub hauv Nab Nwj no zoo nkauj mus no na. Tom roob hauv pes ces siab mus no. No ces ntws rov rau nram qab dej na. Tus ib yam nkaus xyov yog ntws tog twg li tsis paub na. Tus dej no ces koj tso nplooj rau ces yeej tsis ntws li, nws zoo li qub xwb. Tiam sis dej ho ntws no rov nrad lawm. Ces tsis ntev tom ntej no lawv muab tauv puag pem Naj Nwj tsib puag pem ces lawv tej no ntshe qhuav tas li lauj. Muab thaij no rau sawv daws tau saib na, tsam hnub ces tsis muaj dej ces sawv daws tsis tau tuaj yaus ua si na. Koj tuaj ntsia cov pas dej teeb teeb li no ces dej tseem ntws nce toj na zoo no na. Muab thaij rau sawv daws saib na. Tam sim no ces cov nplog no nws mus puag pem hauv dej ces nws lab moos tig nqis hav pem rov qab los na, nws tso dej tshoob nws no ces nws muab lub moos ntawd luag khi lawv qab, ces ib leeg cuab ib lub, ib leeg cuab ib lub ces peb leeg ces cuab peb txheej moos nkaus na. Lawv kev nrhiav noj nrhiav haus tsis yooj yim kiag nplog. Nplog mus taus tom plawv dej ces nplog mus cuab moos puag tod ces kuj mag tas zog thiab na, mag cov loj. Yus mus tsis tau ces nyob tim ntug xwb ces tsis tau nrog nplog noj. Cov no ces nws cuab ib hmo ib hmo li na, nws suav ib hmo ib hmo kaj ntug ces tej zaum tag kis nag kis nws yuav mus tsev thiab na cov no na, cov no mas tuaj nyob tau ntev os. Nws maj mam ntab yuj yees li no los ces nws twb rub cov moos tas li na. Tam sim no saib nws maj mam tuam li ntawd ces maj mam mus ces nws khi lawv tus tim qab ces nws cuab ob txheej ces ib tug los puag tom no ces cuab ib txheej tom no thiab, thiaj yuav ua kom ntses tu noob lawm cov nplog no. Noj mas noj tiag tiag noj tsis tseg noob li ntawd na. Nws thuav lub moos li no na ces nws pov no ces nws cab lawm cab lawm li. Txawj cuab tshaj plaws li nplog no. Yeej tsis ntshai dej tsis ntshai dab tsi li na nyob hauv no na. Tsis paub tias tsam muaj zaj muaj nab nyob hauv li, pas dej ntsuab xiab los yeej nyob saud los lawm li na. Nws twb pom lub pob zeb pas tas ne. Nws ua no kom mag zaj na. Cuab no ces zaj tuaj zaj nplawm ib ces teg khi nkaus xwb. Zaj thiab ntses ces kawg tua rau cov nplog no tes. Tsis khiav ces kawg tuag ntawd yog cov moos no dai os. Tseev zaj yuav nphau toj zeb toj tsuas los kawg zawm ib ces Cov moom no tsis lam tu nqaij. Cov no twb tuaj pw tau ob hmo peb hmo no na, peb leeg na. Peb leeg ces nws cuab peb kab ces ib leeg ib kab na. Mas twg kab twg yuav li nplog. Me mov su lauj kaub tais diav pam vov nyob saum lub plab yas no tag nrho. Ces luag txawj nrhiav noj luaj li lawm. Lub me neej nrhiav noj nrhiav haus rau hauv nruab deg ces ntsia swb nplog li lauj. Luag thauj kiag cov plab tsheb uas nim no 12 hlo ib tuaj ntawd lub no. Nws cuab zoo zoo li no cia ces ib chim tag hmo los nws yeej tuaj suav li thiab na. Ces tag kis ces nws mam rov qab tuaj yaws li no ces mus rau lwm qhov tshiab lawm. Cov no twb tuaj tau ob peb hmo no na cov no. Tsis tau nra ces yeej tsis mus tsev li na cov nplog no. Nws kuj yog tuaj tom Xav Vas tom peb tuaj xwb thiab na cov no na. Saib nws ua luam dej ua no, nrab yuj yees li no xwb na. Ua li pab no mas lom zem dua na nkawd na. Peb mus ko taw xwb luag mus nruab deg na. Pab no lawv hais yeej nrog zaj sib tham tag mam tuaj ho. Zaj tsis kam muab thiaj tuaj na pab no. Kuv ntsia yus, yus muab kiv kiv ntawd pliag yus mus tsis laij xwb os. Nws mus laij tiag. Tiag. Thaij rau nej sawv daws saib na, mab sua nrhiav noj nrhiav haus hauv nruab dej ces luag lub neej zoo no. Cov no ces zaj yuav muab los zaj ntshai cov moom no doog os. Qav tooj qav hlau xwb li. Tus keem ntsuab koj nws tsis noj dab tsi, noj pob zeb xwb yog. Noj hmo, noj hmo ces yuav pw lauj. Tsis mas noj heev. Tag kis tsis muaj chaw tuaj ces kawg.